Généralitsika namaly resaka raha nivolaniko igny nivaliny. Déjà mon général ianara galon, azonao zegny ianara galon. Avy eo amizay anao général, anao tsy tia la France boka anao io, fôtony zany traitenao fa esclave de la France. Avy ety anao volagninao miaraka miady amin'ny dahalo za koa lehilahy. Mon général, za déjà tsy caporal, za caporal chef de première classe, za tsy légionnaire, za infanterie de marine, troupe de marine. Azonao zegny, infanterie de marine, tsy marine nationale mandeha bateau igny, infanterie. Fotoko ndraiky, za caporal chef de première classe, 22 ans de service, tireur de précision, pilote char, transmetteur, opération extérieure, je vais te dire, Afghanistan, Mali, Liban, Côte d'Ivoire, Centrafrique, Djibouti. J'arrête là parce que sinon on n'arrive pas. Ah non, raha zegny fa nivolaniko fa tsy hainy général io boka magnavakavaka, tsy hainy général. Ary za volagninao général, avy ety anao atsika hiady dahalo, anao koa lehilahy. Volaniko aminao mon général, za ataonao fa andevon'ny la France. Non mon général, j'ai de la chance moi. Azonao, j'ai de la chance parce que za double nationalité français. Zegny za tsy nandeha amin'ny légionnaire, ary za tsy maniry légionnaire fôtony asa ataony légionnaire ataony infanterie de marine. So tsy hainao mon général e. Ary anao magnasaritritry la France. Taia anao nandeha l'école, la plupart de l'école nao jiaby. École supérieure de la gendarmerie nationale de Melun. École supérieure de la gendarmerie nationale, Maison Alfort, France, mon général. Collège interarmes de la défense, Paris. Institut de hautes études de la défense nationale, Paris, mon général. Tanao, na tout anao, nazo galonao io possible. Tsy ta Madagascar fa ta en France nampianatra anao mon général. Anao mambanimbany, galonaka équivaut, volaniko aminao zegny, za tsy andeha poera, plus qu'un adjudant chef. Ça, chef de groupe, mon général. J'ai déjà emmené plus de 60 personnes. Azonao zegny, anao volagna aminaka, avy ety anao hiaro dahalo. Mon général, maramila anao tsy ampy sakafo, maramila anao tsy ampy tenue, maramila anao tsy ampy entraînement. Karaha maramila anao tsy ampy. Azonao zegny, za maizanao 30 personnes mon général avec armement jiaby. Éradiqueko dalinao io, éradiqueko dalinao. Après nagnino za tsy nagnano maramila gasy, nagnino za tsy nagnano maramila gasy. Midika maramila gasy mon général, anao mila magnefa. En France mon général, anao ifegna. Azonao zegny, ary isaka taogno mon général, anao misy notation. Mbarako anao tsara boka. Za koa tsy nafaka examenaka mon général. Au bout de 3 ans de service, za fa nabongondreo la France. Azonao, agny tsy karaha en France aty, tsy karaha Madagascar mon général. Azonao,
tsy anao koa tidiky maramila zegny, anao agnefa à moins anao misy soit zanaka généraly, soit zanaka colonely, soit non, mon général en France, il faut faire tes preuves. Il faut faire tes preuves. Anao tsy tafidiky karaha io fo midikidiky amin'ny maramila karaha io, tsy possible zegny mon général, tsy possible. Zegny à 50 ans mon général, za mbola mavita milomay Dunkerque jusqu'à Fréjus. Fotony misy entraînement, sakafo ampy, karama tsara. Ohatrino karaman'ny officier-nao mon général? Ohatrino karama première classe aty? Azonao, iny raha andeha za engagé dans l'armée malgache. Aie expérience hitako mon général. Zegny caporal chef de première classe mon général, tsy caporal, tsy légionnaire, tsy tafika andranomasigny, infanterie de marine. Anao koa maregny les marines karaha aux États-Unis, zay karaha zegny koa. Nagnary radio za transmetteur en Guyane mon général, dans la jungle de l'Amazonie. Za niaraka ny commando de recherche en jungle. Azonao zay mon général, terrain volaniko aminao mon général. Fa nataoko tany manintsy, nataoko moins 37 degrés mon général à Modane. Tany mafana nataoko plus 60 degrés mon général, le Mali. Hein? Donc mon général, alohany anao mivolagna za ataova karaha nataoko igny, zako CV anao. Anao tsy dindery mon général, anao tsy dindery, anao mahay raha marigny. Mais problème non mon général, le pouvoir nandroboka alohanao, nandroboka alohanao. Firy gendarme andamanao nandeha nigadjigajy anao tamin'ny 2019. Anao zay mivolagna fa maramila andeha hikorontagna anao. Tsao gendarme anao io fo andeha hikorontagna anao mon général. Azonao zegny. Donc alohany anao mivolagna Châtelard Joachim io, tokony mizaha tsara anao. Médaille anao jiaby haiko volaniko aminao zegny. Jusqu'anao nazo médaille de la défense nationale. Igny mbola possible igny farany ambany médaille-naka mon général. Châtelard Joachim, tapez-nous sur internet mon général. Hitanao fa Châtelard Joachim, médaillé militaire. Châtelard Joachim, VM, croix de la valeur militaire. Châtelard Joachim, médaille d'or de la défense nationale. Azonao, zegny izy aboakako igny. Ah, je suis fier mon général. Anao magnasa za, anao nivolagna za fa andevony vaza président anao mba karakory mon général Andry Rajoelina. Tsy vaza collègue naka koa nzigny, zay samy français. Zay samy français mon général. Amblasy tsy za mivolagna aminazy antro vaza. Zay hoe mavita mikoragna. Zao tsy hainao baka. Za ataonao andevidevony vaza. Au contraire, za tsy nangataka. Tsy nangataka nationalité. Za teraka igny, za fa nazo nationalité. Azonao zegny, heureusement mon général. Eko za koa tsy nazo nationalité français io. Possible za io fa naty ta Madagascar. Donc alohany anao volagna za, zay volaniko aminao mon général, isaka anao volagna za direct mi répondre. Je passe pas par 4 chemins. Je passe pas par 4 chemins. Anao mandroboka tanjazagna mon général. Anao mampiady vahoaka mon général. Tsy tianao olo mikorontagna. Anao ndraiky mampikorontagna olo. Tsy hainao
asan'ny maramila, tsy hainao asan'ny gendarme, tsy hainao asan'ny polisy. Azonao zegny, amezanao mortier za mon général, za mavita mampiasa izy. Amezanao char za mon général, za mavita mitondra izy. Amezanao fusil de précision za mon général, za mavita miutiliser izy. Amezanao kalash za mon général, les yeux fermés za midémonte izy, miremonte izy. Azonao, anao koa mila CV-naka mon général, mety alefako aminao par mail. Tsisy problème. Zay volaniko, za tsy magnano poera, raha haiko volaniko, ary je suis fier. Sitrany za andevon'ny vazaha, toy zay ataona gasy sambatsika andevo. Fotiny zay boka avaritra boka andevo, ataonareo andevo. Azonao zay, zay boka avaritra, ataonareo andevo. Fa misy koa, misy olo boka avaritra, nahita raha, mahay raha, mikontra anareo, zay moka tsy tenareo. Mila anareo fo mahazo, mila anareo fo mahazo. Tsy possible mon général, tsy possible. Anao mavita ke za tsy avita, na ino. Après anareo gendarmerie, anao nazy galo anao, oui, nitako CV-nao volaniko zegny, nianatra anao major de promotion, ok, nianatra anao, mais la plupart ao tsy mangala vola ambany latable foa, mampanonga grado, volagna boka. Tsy mangala vola ambany latable ao, anao zanakazovy, zanakare ihany, tiens, anao niany, ohatriny midika maramila ao, allez, anao koa tsisy 15 millions FMJ, anao tsy tafiditra maramila ao. Or que za, midika maramila mon général, za maison de presque 30 millions. Là, c'est la différence mon général. Hein? Donc, mon général, il faut tourner 7 fois sa langue avant de dire quelque chose. Soit, aloha nanao nivolagna zay, tokony zavanao antseny, magnontany anao, azo mba olo ty. Raha nakajiaby zegny amin'ny internet ao, tsisy misitriky. Zavanao antseny ka amin'ny internet ao, zavanao galonaka, io anao mavita mivolagna, izy ty mitondra encre de marine, troupe de marine izy ty, soit légionnaire ty. Za tsy légionnaire mon général. Peut-être que je suis meilleur même. Même reo légionnaire bio, mi respecter za. Fa niaraka hiasa tamin'ny légionnaire volaniko zegny. Tany Afghanistan za niaraka niasa tamin'ny légionnaire. Ta Mali za niaraka niasa tamin'ny légionnaire. Tamin'ny Centrafrique za niaraka niasa tamin'ny légionnaire. Liban za niasa tamin'ny légionnaire. Azonao zay? Pardon? Donc mon général, alohany atsika mivolagna, zay volaniko, anao koa mivolagna za miataka anao tout de suite. Raha volaniko direct igny. Zay mon général, za mety ataonareo recherche Antananarivo, ataonareo ino. Za tsy mijery volaniko aminao mon général. Ary za tsy mavozo mon général. Za tsy mavozo. Za koa navozo, za tsy nidiko maramila, déjà. Azonao? Fa za fo, je ne suis pas un suicidaire. Azonao zegny? Je ne suis pas un suicidaire. Za tsy manambany officier bio, tsy reo nivolagna za boka. Ireo koa misy raiky nivolagna za micontra reo direct. Fotony za fa navinagna mieux cours. Officier. Cours de transmission. Que ce soit officier centrafricain, officier malgache. Magnano formation zay mon général. Dala. Hitany fa nandeha tagny zay boka message izy namaly za, nandeha jusqu'à tam YouTube, misy olo nagnano montage, za nampivolagnin-dreo, izy nivolagna za fa za zegny caporal boka. Non, volaniko rectifie le tir. Je suis caporal chef de première classe. Plus de 20 ans de service. J'ai 22 ans, plus de 20 ans.
mandeha am'izay mon général, misy concours antseniky ataonao. Misy concours ataonao agnato. Exemple, zany passé CAT2 en 2002. En 2002, il y avait 3000 candidats. 3000 candidats, mais l'armée a besoin que 1200 personnes. 1200 personnes. Concours mandé. Exemple, est-ce que les 1200 personnes na azo 15 de moyenne, 18 de moyenne, même anao nahazo 14, 15, anao tsy tafiditra. Dika zegny anao tsy mahazo retraite mon général. Azonao zegny. Azonao zegny. Tu vois? Zay volagno. Mbola raconteko anareo un jour parcours naka mbola raconteko anareo. Tu vois? Zaho olo tsy nandeha l'école volaniko aminareo zegny, tsy nandeha fa tsy lavitra. Tsy nandeha lavitra be. Nianarako tamin'ny Maramila tao fo. Tamin'ny Maramila tao fo. Za nianatra. Ary surtout gasy, surtout le job, Maramila, vazaha, mila magnano 2 fois plus. Romandry, jusqu'à 6 heures du matin, admettons, za à 3 heures, za fa mifo, za fa mandeha milomay. Za mangala cahier-naka, za mirévise za. Voyez? Juste parce que za tsy namezan'i Madagascar la chance nandeha l'école. Fotiny l'école à Madagascar tsy gratuit. Zegny possible za tsy nahay. Za ndraiky namezan'i la France tous les moyens, tous les outils namba za zio. Azonareo zegny. Donc jamais de la vie en général anao ivolagna za fa za ataony la France andevo. Za hitanao mon général fa nagnamia baiko olo maro maventy. Olo nampianariko mbola mety ataoko témoignage zegny, mbola kaheko olo abizegny. Sasany zio capitaine, lieutenant colonel. Olo nampianariko sasany zio fa nazy galon maventy. Olo abizegny volaniko aminao, mahita za mbola misalu za. Mbola misalu za. Sasany adjudant chef, sasany chef. Zegny mon général. Azonao donc alohany anao ivolagna aminaka. Zegny volagno, respecte ton adversaire mon général. Il faut respecter ton adversaire. Ne sous-estime pas ton adversaire. Tiens-nous ranatonio. Tiens-nous ranatonio. Zegny volagno, ne sous-estimez pas les civils. Exemple zio, ietsiky mpianatra jiaby. Ietsiky gendarme jiaby. Fotiny tsy gendarme jiaby mbola tianao mon général. Ny volaniko teo. Ietsiky Maramila. Ietsiky police. Azovy matanareo mon général. Anao ka nagnano étude. Anao nagnano maro boka raha nataonao. Zegny fo volaniko aminao. Azovy matanareo. Izy koa mpianatra mietsiky fo, zegny fo fa foka Maramila anao jiaby. Mpianatra fo volaniko. Fa foka Maramila anao jiaby, fa foka gendarmerie anao jiaby, fa foka police anao jiaby. Idirany police, idirany gendarme, idirany. Anao voalohany mangala avion mon général. Tany tsy tianao en France igny, atsika ty fankahita amizay. Io tsika face à face, atsika possible mikoragna amizay. Io tsika possible mikoragna. Donc, alohany anao mivolagna za mon général, apprends à me connaître. Za koa nianatra anao za mivolagna azovy général ty. Azovy général. Parcours-nao jiaby fa aminakato. CV-nao jiaby aminakato. Zegny nabokako teo, école-nao jiaby nivolaniko teto. Donc, tsy caporal za mon général caporal chef de première classe. Zegny. Secret nareo jiaby fa miboaka. Raha haiko aminareo, soyez humble. Soyez reconnaître fa anareo tsy navita. Anareo tsy navita miala. Anareo fa tsy navita. Au moins, soyez digne.
défaite io kony c'est pas la mort zay volagno tanareo za milomay vitako fo marary za marary tegna marary io volagniko tsy maintsy vitako fo io za tsy miabandonné za ataony karakory volagny ro ivoirien silgo amy Tarzan zegny boka izy koa samboriko igny tsy ambelako eky de volagniko taminareo za teo nagnanognano vidéo moramora fo izy io za magnano vidéo plus que raha volako aminareo igny fôty fahitako fa tsy rariny loatsy raha mandalo a Madagasikara fa tsy rariny fa olo jiaby mialamboetsy raha ataonareo fa tsy ara-dalàna anareo magnano justicier zay volagniko izy koa fitondragna io se comporte comme des mafieux ambila vahoaka se comporte comme le injusticier raha ataonareo fa tsy mety volagniko zegny tegna fa tsy mety voilà ya sasany volagna za tsy mijaly fa mijaly jiaby zay volagniko anareo vahoaka kaza mavoza anareo renseignement amezako anareo jiaby io mariny arme lourd nalefandreo amy caserne gendarmerie mariny azonareo général Ravalomanana nagnagadra gendarme aby io tamy 2019 mariny militaire azy io consigné mariny zay vola mavozy vahoaka rô fa le vahoaka koa mbola tsy tontolo ato mivolagna tsô voatifitry zay ty tsô andeha tondro iny non irô mavozy anareo izy io balance c'est inversé volaniko aminareo zegny tsy tiandreo atsika angala état fédéral alatsika forcé eradiketrika club 48 atsika tsy mila ro eky azonareo zegny général Ravalomanana mpamon'olo c'est un assassin izy magnetsik'olo avianareo igny voalohany milefa donc zay kazakadalenareo zay kazapitahorinareo fa gaz io fa nagnabiagna maso zay boka tsy tianareo gaz koa fa nagnabiagna maso mivolagna raha mariny i tsy tianareo fô anareo mila agnambanimbany zay fô vous êtes en train de comment ça nous priver de notre rêve vous êtes en train de nous priver de notre avenir l'avenir de nos enfants azonareo zegny tsy olo tsy mamravatomanga Andry Rajoely premier ministre général Ravalomanana député aby misolelaka aby io androboka avenir atsika irô misoma tsara vita fitondragna irô mandeha zay tany misy irô atsika amizay io fo kaza magneky atsika arrestation arbitraire jiaby io kaza magneky mitrangana atsika jiaby mitrangana atsika intimidation fo raha ataondreo io intimidation ary za mivolagna zay maromaro olo baka Sofia agny nigadraindreo antany mora agny mbola jeune rô io anareo intellectuel jiaby io magnasary misolelaka aby io anareo karaha mivolagna anareo jolay nagnino anareo tsy mandeha ary aboakandreo olo niady niaraka taminareo niananareo misolelaka
magnano sarim-bava anareo niany. Mandeha nary anareo, ka za magneky namanareo andeha afodindreo. Diego, Tamatave, Tuléara, partout, eran'ny Madagascar, volaniko zegny. C'est l'heure. Il faut plus attendre. Rosio fa mangorohoro. Tsy mila miambigny eky. Ro magnano lavindreo tsara. Antegna privendreo tous les rêves de jeunes. Tsisy asa jeune. Karama tsisy. Développement zéro. Lalagna tsy vita. Ino raha manjary a Madagasikara volagninareo zabaka, ino mbola atiavanareo fitondragna io, volagninareo aminakahy baka. Tsao za gila, possible zany gila maso. Ya, possible za tsy mahita marigny, mais za miza eran'ny tanàna io jusqu'à au niveau international volaniko aminareo zegny. Olo volagna Madagasikara fo. Tsara tanàna io tsy mahay mitondra olonareo aby io tsy mahay mitondra. Hitanena izy io volaniko, volandreo io mipetraka io fo. Zavanareo milliardaire jiaby à Los Angeles jiaby igny. Akory ke? Ha? Tsy may rahandreo jiaby igny. Ha? Fa vahoaka nenao si be. Andehanareo, ataonareo forcé angalagna tanindreo. Ho avy koa zio Diego. Zay raha koa fa tiatianareo. Nagnino tsy alenareo vadiny tsara be aby io? Nagnino? Vadiny boka maro tsara. Nino tsy alenareo agny koa? Ha? Raha aminay jiaby lavaninay mila alenareo. Kakaonay mila alenareo. Usine jiaby nipotipotianareo. Ne zay tsy nambelanareo tamin'ny la France zay. Zay niala colonisation français, ni colonisation centrale. Déjà, anareo gouverne anticonstitutionnellement. Le vrai constitution izy aminao hainy io. Tokony état fédéral ne atsika io. Tokony état fédéral ne. Zay volaniko, anareo avocat. Anareo avocat. Jiaby io, tokony mitsangana koa ne anareo. Tokony mitsangana ne anareo. Nde anareo fokony avoa. Tsisy olo tsy avoane, tsisy olo tsy victime ao. Opérateur économique jiaby. Nareo jiaby tsisy olo tsy victime ao. Azon'olo efitra aby io après amizay le club 48 ans. Io fo mankadala atsika eto zala. Io fo mankadala atsika gasy. Ha. Bon. Zegny aftra amin'ny généraly Ravalomanina igny. Bodiko za caporal chef de première classe mon général azonao mission fa maromaro vita 22 ans de service. Za amizay mitandreny ino mission nao à part anao namono vahoaka malagasy mon général à part anao nitifitry vahoaka malagasy aby io, ino mission nao? Za boka miambigny zegny tsy nivalianao boka. Anao ndraiky mivolagna aminakahy fa za andevon'ny vazaha. Justa nandevon'ny vazaha volaniko toy zay atsika samby gasy fampandevo. Atsika boka diable. Ja? Fandiandia ao. Za tsy andevon'ny vazaha volaniko zegny. Za koa miala vazaha, za miala vazaha. Za koa tiditra ao, za miditra ao. Za fo tsy olo verijery. Za mahazo presque un caporal chef presque 2300 euros karaha manakaka. Za ndraiky karaha même pas 300 euros. Faut être taré. Il faut être taré. Ha? Karaha man caporal nety, i karaha man officier nareo agny. Et encore. Ha? Donc, tu me l'as fait il faut se respecter, mon général. Il faut se respecter. Je veux comme non, c'est moi, c'est tac au tac. Ça, tu m'as bien maré, ma malano. Ça, qu'on fait maré, ça m'a malano. Ça, m'a bien no, comme valia coupe kaza.
anao koa lehilahy marigna, anao koa général marigna, aloha tsika andeha hagnano débat tsika hoe devant la télé. Za tsy mavozo anao volaniko zegny. Mbola tsiniky mavozo olo volaniko. Za fa devant général français za fa nivolagna taminazy, tsy amezako anao téléphone ty volaniko. Misy adjudant chef en Afghanistan nianako tamin'ny SB. Si tu me respectes pas, je te respecte pas moi. Non, ça tsy nagnasa anao. Tout le temps je te dis mon général, mon général, mon général. Faut za me respecter galon. Anao tsy respecter galon naka. Anao tokony za, azov za mare. Za tsy légionnaire volaniko. Za caporal chef de première classe. Tsy tafiky maramila volagninareo an-dranomasiny zegny. Non, je suis pas un marin moi. Voilà. Ary fa nahita bombe 250 kg latsaka mon général devant za io. Zegny tsy hainao bôka zegny mon général. Expérience nao école Melun. Voilà. On va stopper là. Est-ce que demain mbola mamaly izy? Atsika mbola io fô. Ary izy koa mbola misy sujet tiavinareo volagno zegny alefasa. Atsika fa tsy mipody afara eky. Ireo koa mivolagna avy Madagascar za ty pendant presque 14 ans za tsy nandeha Madagascar. Ça me fait ni chaud ni froid. Tiako tanjazako fô en face n'olo sauvage, fitondragna sauvage, mafieux, tsy mahay diso. Ils arrivent même pas faire la différence entre le bien et le mal. Mambanban vahoaka, mampijaly vahoaka. Ino andianako agny? Donc, voilà. On va finir là. Comme ça, mbola misy koa antsika mare. Zay volaniko atoato, volaniko amina. Maro mivolagna ba, basek, non. Non, tu m'as cherché, tu vas me trouver. Anao koa mitady za volaniko zegny, anao mahita za. Zay volaniko, za tsy magnasa anareo. Vous méritez même pas volaniko zegny. Za tsy magnasa anareo, za me respecter anareo jiaby. Mais zavy igaka goldinao zegny. Io tsy dikana aminaka goldinao zegny. Ambaranjo fa za zio koa te andeha Madagascar, za tsy tafandeha Madagascar. Octobre teo za nandeha tany, negny za tsy hitanareo basy. Mamire za maty rô. Nareo taninareo mialamboetsy za mampialamboetsy anareo magnaratsy manjary za andeha malamboetsy anareo. Volagna raha marigny boka. Agny boka tsy masaky volagna. Tsy masaky volo faut te priver nareo liberté d'expression boka olo. Anareo karazana mi contrôle olo, mi respire, mi contrôle raha hoan'olo jusqu'à andran'olo mi compte varaka pokaraiky boka minateky. Bon. Dikazé à Madagascar, il faut survivre. Pas vivre, hein, survivre. Est-ce que tu m'as dit maty? Est-ce que tu m'as dit maty? Zay volako officier. Tout ça, anareo nikekikeky za io. Za mivolagna aminareo zegny, za tsy mila za mila état fédéral. Zay foninaka. Nareo mavita miady, nareo mavita zegny mandefa message za, mais za mila état fédéral. C'est pas négociable volaniko zegny. C'est pas négociable. Voilà. Merci, vous êtes de plus en plus nombreux à regarder. Franchement, c'est gentil, ça fait plaisir en plus. Ça fait plaisir. Ari, plus anaro miza, plus za mangan. Parce que anaro mangamie force za. Anaro mangamie force za. Voilà. Anaro ko tsy mizaza, tsy possible vla za miza anaro. Za mangan vidéo. Mato za mangan dikanze maro témoignage n'olo volaniko zegny. Maro témoignage n'olo. Mais après za tsy magnamia anareo faux espoir. Azonareo zegny za magnano mandeha izy tsara. Tsy mandeha izy ampoditsika koa. Azonareo zegny. Tsy mandeha izy ampoditsika koa. Niany izy mandeha
pare zegny. Dans 4 ans, ampoditsika koa izy koa tsy mandeha. Atsika tsy kivy baka. Izy koa zanahary mbola magnapetsaka atsika eto fo, atsika tsy kivy volagno. Zay volaniko, Nelson Mandela, 27 ans de prison, nivadiky président. Rome n'a pas été fait en un jour. La révolution française a duré 100 ans. Zay nisy manaraka teo vola, atsika io moka fa nagnano 91, fa nagnano 2002, ka hay. Anao koa alohany anao nahay nandeha, lavo firy fois anao. Firy fois anao lavo. Tsy nitrangana anao. Anao nandeha l'école, exemple. Firy fois anao niraty. Tsy nicontinue anao fo l'école anao. Dikan'izay, échec, c'est une réussite. Azonareo. Dans l'échec, on apprend à réussir. Tanao za milomay volaniko. Kady zany anay. Mare volaniko. Aloha ampodiko fo igny. Ampodiko. Ary vita tsara. Donc, za mavita. Nagnino anareo tsy mavita? Tsy possible zegny volaniko. Tsy possible. Atsika diaby mavita, mais à condition atsika vognony. Atsika diaby io tsisy araiky tsy mavoza voalohany mavozo. Azonareo? Mais la peur, je l'ai transformée en force. Ma peur, je l'ai transformée en force. Il faut que raha voanareo e volaniko, mila ampidirinareo agnatin'ny lohanareo fa ty mampatanjaka za. Zegny volaniko. Les choses qui ne me tuent pas me rend encore plus fort. Et olo mada 50 ans, mbola mavita. Tegna mbola mavita. Ary hoavy za en France volaniko aminareo zegny, hagnano Tour de France. Lomay fo. Voilà. Donc, after, aminao igny mon général, za miamby réponse non. J'espère. Misy coronesse anao amaly za. J'espère. Tsy valivaly karaha io fo. Valivalinao io ka igny tsisy dikany aminakay. De za tokiky aby ke. Anao namaly za kare? Za tokiky. Tianao caporal boka caporal légion. Izy koa ba magnano andevodevon'ny vazaha agny. Izy koa boka igny olo ilainay andeha hiady dahalo. Za mba verijery volaniko. Je suis pas suicidaire. Je ne suis pas suicidaire. Voilà. Donc, pour les retardataires, désolé, mais allez, partagez, famille Alamboïtro Diab. Allô, Tika. Allô. Maintenant, il ne faut plus reculer. Avançons tous ensemble. Allez, bonne soirée à tous.